Datangnya cinta kalau bukan dari mata, turun ke jempol. Terus. Nyari gak usah banyak tanya, banyak cerita. Kita buktiin siapa yang bakal benjol. Nah. Kakinya keras banget PPSU. Nah, Ya. Lu bukan gitu. Terus, terus. Jangan lagi. Gua ngemotin. Lah, bukan yang lu. Buat ponakan lu ya jangan. Jangan lu. Pegang. Malu-maluin aja lu. Kagak takut gua. Bang.